Аслан. Аслан. Аслан, стажер ву хьо, вуй? Мича ду? 18. 18 ду. Хьо хьаьнца ву? Шаманца. Шаманца ву. Шаман, лекха тӀехь вуй? Ву. Да. Шу кхалнах даьхкина хир ду? Со хьожа ванера вай. Хьо долу деза тхо. Хьо тӀе ванера? Хьан еана? Ма еана? Хьа? Еана. Тан хьан еана?